Laizing ni, June 26. Tuni sim ding Mark a lian 1, a neu 35, 39. Jesu in, "Keima hong paina pen tua khuate ah thuhilh ding ka hi hi," a ci hi. Mark a lian 1, a neu 38. I masak ding Khrist. Pawlpi makaite conference ah thugenpih dingin kong sam thei ding uh hiam ci-in Kipawlna lian 1 i sapna lai a sim khit ciangin Josh in, "Thu hong ngen masa phot ning maw?" ci-in dawng hi. A sawtlam ciangin tua sapna a nialna thu a lawm khat kiangah gen a, "Pasian in mission nasepna vai laibawl ding tavuan hong pia cih thei ka hih manin, tua thugenna pai leng tha le hun tampi bei ding ahih manin, Pasian deihna mah sem ning ci-in tua sapna ka san loh ahi," ci hi. Pasian in bang sem dingin hong deih hiam cih Josh in a masak thu le a khensatna ahi hi. Jesu in zong Pasian ngimna mah masak den hi. Zingsangin Capernaum ah cina tampi damsakin dawite a hawlkhiat khit ciangin thungen dingin gamdaihna Jesu pai hi. Nungzuite hong pai a, "Mi khempeuh in nang hong zong," ci uh hi. Tua a zongte lakah damsak ding a lunggulh zong om hi. Ahi zongin Jesu in ama minthan nading le thukinte masak lo hi. Jesu in, "Hih kima om khuadangte ah pai ni, keima hong paina pen thuhilh ding ahih manin tua khuate ah thu ka hilh ding hi," a ci hi. Jesu masak thu pen Galilee bup ah Pasian thuhilh ding ahi hi. Koici bangin eite ading Pasian ngimna thei thei ding i hi hiam? Thungetna tawh amah zuanin Lai Siangtho hong gen ama pilna le amah a zahtak mite lamlahna kimakaihsak ding ahi hi. I nuntakna sungah Pasian deihnate semin nungta ni. Lungsim takpi tawh Pasian makaih ding na koici nget diam? Ama ngimna tawh kituakin na nuntak ding Pasian in hong koici huh hiam? Pasian aw, na deihna ka theih nadingin hong lak in. Amen.